Gde je stara soba, kako je nekada bilo, ovo je baba koja čuva snajino dete, znači svoju unuku, nevesta prede, vunu, deda kruni kukuruz kod furune, ovo je stari krevet, tako to kad sam slikala ovu sliku nisam imala veliko platno, nego sam imala tri mala platna, onda sam spojila ovako zajedno i napravila sam sliku, a kada je prvi put kada su došli kritičari ovde i oni mi kažu, kaže Suzana, vi ste kao samouki slikar naslikali triptih, ja to nisam imala pojma da se to zove triptih. Tako da sam bila iznenađena, sada znam da se to zove triptih, ali kada sam ga slikala, onda ne.